Dia 2 di mart, nos a entregá na presidente di parlamento, señor Mike Marcolino Franco. Nos a entregá e resolushon huntu ku un karta kaminda nos ta pidi si na nòmber di e pueblo, klientenan di FKP, i na nòmber di nos direktiva pa entregá e resolushon na tur e 21 miembronan di parlamento. Ok, esei ta uno, kiko mas? Bon, e siguiente stap tambe ku nos ta bai hasi ta pa entregá un keho ofishalmente na e Bureau di Defensor di Pueblo, kaminda nos ta duna e mesun resolushon, anto ku e mesun kontenido na e bureau einan tambe. Anto tin un keho mas ku nos mester entregá, pero nos ta bezig ta wak a base di hurídikamente na ken nos mester entregá e keho. Ta e keho kaminda e habitantenan di Seru Fortuna i Koraal Specht ta para ariba ku Su Mahestat La Reina na bishita di a bin wak e proyekto di e kasnan ei, dor ku tabata mal kontentu, unu pasobra e proyekto tabata un proyekto frakasá, anto e no tabata kontentu ku e manera ku e kasnan a wòrdu trahá, nan tabata manera hòki e di, anto pegá kant'i otro. Anto el a bisa proponé ku tin nada otro mas di hasi di entregá e hendenan e kas. Anto e hendenan ke sa dikon nunka a konkluí na entrega di kas riba e ku e petishon ku e Mahestat La Reina a hasi e tempu ei, i dor ku ta nan ta nos hefe di e fundashon aktualmente, nos mester hasi tur posibel pa e nos haña kontesta, sea ku ta korekto òf inkorekto, pa nos por bisa nan ku nan keho ta bálido si òf no.